Ali ya Kabir ya Hafid ya Muqit ya Hasib ya Jalil ya Karim ya Raqib ya Mujib ya Wasi ya Hakim ya Wadud ya Majid ya Ba'is ya Sa'id ya Haq ya Wakil ya Qawi ya Matin ya Wali ya Amin ya Musi ya Mubin ya Mu'id ya Mu'yi ya Mumit ya Hayy ya Qayyum ya Wajid ya Majid ya Wahid ya Somad ya Qadir ya Muqtadir ya Muqaddim ya Mu'ahid ya Awal ya Akhir ya Dhahir ya Batin ya Wali ya Muta'ali ya Bar ya Tawwab ya Mukakim ya Abu ya Rabbu ya Malika Mulki ya Jalali wal Ikram ya Muksid ya Jami ya Ghani ya Mughni ya Mani ya Ador ya Nabi ya Nur ya Hadi ya Badi ya Baqi ya Waris ya Rasid ya Sabur ya Allah ya Allah. Oh, kawitan lo, pin. Sekarang kawitan di maksad sama mereka maksad masing-masing gitu, yang mudah-mudahan mah sebagai itu pemuka mah turunkan untuk rasana sarumping kan empat yang mudah-mudahan atuh Cai, dina ieu kumpulan urang teh cai nu bahaya. sing edantenkeun gitu wasilah nya nganyakakeun rezeki gitu manjangkeun umur Amin. atuh anu nuju usaha anu nyamari apa anu daramal sing dimudahkan kita dengan kalangan kemudahan kita selesai anu kadudungan sing maralager gitu dudunganna anu nuju usahana anu nuju hasabna sing dilancarkeun sing dimudahkeun Ya, ieu meureun tah kapuk meureun. ya tuh panginten kawakilan ku ujang kapuk maksudna kumaha ya panginten syukuran murang kali anu Dikandungna. dikandung anu tos ngalahirkeun kayan salamat ibuna Amin. salamat Amin. yang hoyong panggungakeun ku sadayana panginten Nepi ka 40 poe mah meureun nungguan. sok eta mah di ieu gitu di Bismillahirrahmanirrahim. Da karuhun meureun anu di Sedong Cipadarek Genggong Sukamana. ya sadayana teh makin lain Bismillahirrahmanirrahim. gitu tawassulkeun Wala hadiniya bikulli niyatin sholihah Yang pegang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Ila daratin nabil Mustafa Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyati wa ali baiti wa jundil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bikfirli wa liwalidayya amin. Wa ila daratin jamil anbiya wal mursalin wa malaikatal muqarrabin Husnarudin Nabi Ibrahim alaihissalam wa ila daratin Nabi Sulaiman alaihissalam wa ila daratin Nabi Idris alaihissalam wa ila daratin Nabi Musa alaihissalam wa daratin Nabi Isa alaihissalam nas'alukallahu rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Baqiyati sahabati Rasulillahi ajmain nas'alukallahumma al-ijabah bi barakati amalihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Wa ila daratin jamil awliya wal ulama wal mu'allifin wa syuhada wa sholin wa shodiqin wal alimin wal mutalimin wa sunna ulaika rafiqa husna daratin Syekh Abdul Qadir Jalini Qadasallahu sirra wa ila daratin Syekh Abdul Muya Safar wa di pamijahan wa ila daratin Syekh Ibrahim radhiyallahu anhu wa ila daratin Wali Songo nafanallahu nafam mubarakan wa bi amalihim. Nas'alukallahumma al-ijabah bi karomatihim wa bi ma'unatihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Wa ila arwahi abaina wa hum ahatina wa ajdadina wa jadatina wa amamina wa amatina wa holina wa olatina wa masyayidina wa oladina husnul ladatin jamil ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwat wa antubu ilaihi wa husnul arwahi Mama Hanbali wa Mama Jakaria wa Mama Arifin wa Mama Hudari wa Mama Hanbali wa husnul ruhi abi wa husnul ruhi wa jajatuhum wa puruhum wa talamidatuhum nafanu mubarakan wa bi amalin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wa anhum wa wasiqabrahum waj'alhum min ahlil jannah. Nas'aluka Allahumma ijabah bi barakati ummil Qur'an wa bisyiril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Wa sanila arwahi wa isamila ruhi aki incur mangrosid maulana ini salti maisa bahujang ini omah aki oji aki ini aki omon aki runtakan ini kelarang ini alam ini matiah aki eman maujat tidak yusuf wasan arwah wasan ruhi wa amah bin binti Qaparhum dunubahum Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa wasiqabrahum waj'alhum min ahlil jannah.
Nas'aluka Allahumma al-ijabah bi barakati ummil Qur'an wa bisyiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin wa li salamatin awlad. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Mudah-mudahan orang sadayana sing disarehatkeun oge nuju nu teu damangna sing disehatkeun. Sang mudah-mudahan urang sadayana sing dilancarkeun sagala pamaksadan sing diijabah sing dikabul. Sang mudah-mudahan kersana istrina kapuk tos lahiran jenenganna Ajikia Nur Sipa. Mudah-mudahan janten jalmi anu solehah nurut ka indung bapana sing taat kana ibadahna. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan
من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا أرحم الراحمين ورحمة الله وبركاته إنه حميد مجيد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس على البيت ويطهركم تطهيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به العقد وتنفرج به الكرب وتبقى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه بكل لمحة ونفس بعدد كل معلوم الله اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به العقد وتنفرج به الكرب وتبقى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه بكل لمحة ونفس بعدد كل معلوم الله اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به العقد وتنفرج به الكرب وتبقى به الهوائج وتنال به الرغائب
sobi bi kulli lamati wa nafasim bi adadi kulli malumillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Tilu wae. Biasa. Tilu wae man. Terangkum Tilu lah. Ya sama anu kudu maksud mah manggawe gitu. mohon perhatikan Ya niatkeun masing-masing dina lebat manah masing-masing gitu ya. Ya mudah-mudahan atuh pamaksana urang dikabul ku Allah Amin. Subhanahu wa taala. Amin. Wa minna wa minkum taqabbal ya karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilul azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad aqalu ala aksarihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan wa ilal adqani fahum muqmahun. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib. Fabashiru bimaghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wadrib lahum masalan ashabal qaryah idza ja'a mursalun in arsalna ilaihim musnaini fakadzabuhuma fa'ajjajna bisalisin faqalu inna ilaikum mursalun. Qalu ma antum illa basharun misluna wa ma anzala ar-rahmanu min shay'in in antum illa takdzimun. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun wa ma ilaina illal balaghul mubin. Qalu inna tatayyarna bikum la illam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna adabun alim. Qalu ta'irukum ma'akum in dhukirtum bal antum qaumun musyrikun. Wa ja'a min aqsa madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Wa ma ya'lamuna biqadrin wa ilayhi turja'un. Ataitu min duni aliyatan yurid birrahman biduril la tughni anni syafa'atuhum syai'an wa la yumkinun. Inni lafi dhalalin mubin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Qila dukhulil jannah qala ya laita qaumi ya'lamun. Bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas samaa'i wa kunna munzirin. In kanat illa sayatan wahidatan fa idahum
fiha minal uyun liyakulu min samari wa ma amilatu aydihim afala yashkurun subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim mimma la ya'lamun wa ayatul lahum wasyamsu tajri li mustaqarrin laha taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta nurujul qadim la syamsu yanbaghi laha tudrikal qamar wa la laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun wa ayatul lahum anna nuriyahum fil masjid wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun wa inna sanurikum fala sari'a lahum wa lahum yunqadun illa rahmatan minna wa matan ilahin wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum wa ma khalaqakum la'allakum turhamun wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladhina kafaru lilladhina amanu wa nutimu wallahu yasha'ullahu at'ama in antum illa fi dhalalin mubin wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin ma yanzuruna illa sayatan wahidatan ta'udum wa hum yasirun wala yastati'una mawsyan wala yarjun wa nufiqa bis-suri fa idza hum minal ajdathi ila rabbihim yansilun qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun inna illa sayatan wahidatan ta'idahum jami'un ladaina muhdarun fal yawma la tudlamu nafsun shay'an wa la tujzawna illa ma kuntum ta'malun inna ashabal jannati yawma fi syukurin fa'ilun hum ajwajuhum bilalil lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim wamtaju yawma ayyuhal mujrimun alam ilaikum ya bani adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwun mubin wa ani'budu ya siratal mustaqim wa laqad adalla minkum jibilan katsiran afalam takunu taqilun hadhihi jahannam allati kuntum tu'adun islawha yawma bima kuntum takfurun yawma natimu ala afwahihim wa tukallimu aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun walau nasha'u lamasna ala a'yunihim wasabaqu ma yubsirun walau nasha'u lamasna ala makanatihim wa mastata'u mudiyan wa la yarji'un wa man nu'ammiru nunakisu fil khalqi afala ya'qilun wa ma lam nusirru yambaghi
huwa illa dzikru wa qur'anun mubin liyunzira walahum fiha manafi wa masyarib afala yashkurun wa tawadu min dunillahi aliyatan la'allahum yunsarun la yastati'una nasrahum lahum jundun muhdarun la yajuba qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun awalam yarau insanu anna khalaqnahu min nutfatin faida wasi'un mubin wa daraba lana masalan wa nasiya khalqah qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi wa huwa bi kulli khalqin 'alim alladhi ja'ala lakum min asy-syajari al-akhdari naran wa idha awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin 'ala an yakhluqa mislahum innama subhanalladzi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum wa hum ghafilun. Tawada'u qawlan ala aksarihim wa hum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ilal azqani fa hum muqmahun. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Wa sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib fabashshirhu bi maghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa qala ilayhi wa qilahum masalan ashabal qaryah idza ja'u mursalun inna arsalna ilaihim mursalin fa'atahum ma fa'ajazna bi sabrin faqalu inna ilaina mursalun qalu ma antum illa basharun misluna wa ma anzalallahu min syai'in in antum illa takdzibun. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun wa ma alaina illa al-balaghul mubin. Qalu inna tatayyarna bikum la illam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna adhabun alim. Qalu tayyarun ma'akum wa in dzukirtum bal antum qaumun musrifun. Wa ja'a min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun wa ma ya'budu alladhi
fatarani wa ilaihi turja'un. Ataitu min duni aliyatan yuridil rahmanu bidurri la tughni anni syafa'atuhum syai'an wa la yumkidun. Inni kalabi dhalalim mubin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Ila tulil jannah qala ya qaumi ya'lamun. Bima wa'alai rabbi wa ja'alni minal mukramin. Wa ma anjalna ala qaumi min ba'di min jundin minas samaa'i wal ardi. Illa sayata wa'idatan faidahum mu'minun. Ya hasratan al-ibadi ma yatim rasulin illa kanu bi yastajibun. Alam yarawun kam khalaqna qablahum min al-quruni annahum ilayhim la yarji'un. Wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdharun. Waj'alna fiha jannatin min nailin wa 'anabin wa fajjarna fiha minal uyun. Liya'kulu min samarihi wa ma 'amilat aydihim afala yashkurun. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wa ya'lamun lirasawinuna wa idahum mudrimun. Wasyamsu tajri li mustaqarrin laha dzalika taqdirul azizul alim. Wal qamara qaddarnahu manazilata adaqal nujumil qadim. La syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara sabiqun nahar. Wa kullun fi falakin yasbahun. Wa ayatul lahum anna ma'na durriyatahum bil fulkil mashhun. Wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun. Wa in nasha'u nurikum fala sami'a lahum wa la hum yunqadun. Illa rahmatan minna wa mata'an ilahin. Wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum wa ma khalaqakum la'allakum turhamun. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladzina kafaru lil ladzina amanu anut'imu ma law yasha'ullahu at'ama in antum illa fi dhalalin mubin. Wa yaquluna kadallahu in kuntum sadiqin. Ma yanzuruna illa sayatan wahidatan ta'udun wa hum ya'isimun. Wa la yastati'una tawsiyatan wa la ila ahlihim yarji'un. Wa qad bisuri bainahum minal ajdasi ila rabbihim yasilun. Qalu ya wailana ma sana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. In kanat illa sayatan wahidatan faidahum jami'un ladaina muhdharun. Wa yawma la tuzlamu nafsun shay'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Inna ashabal jannati yawma fi
bidilalin alal arro'ikil muttaqiyun lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salam qawlan min rabbir rahim wamtaju yawma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwun mubin wa a'buduni hadza siratum mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan katsira falam takunu ta'qilun Hadijanahulati kuntum tu'adun Islawa yawma bima kuntum takfurun Al-yawma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun Walau nasya'u latamasna ala aydihim wastabaqu sirata fa'anna yubsirun Walau nasya'u lamasnahum ala makanatihim fastata'u mudiyan wa la yarji'un Wa man yu'ammirhu nunabbisu fi khalqi afala yaqilun Wa ma lam na'usir wa ma yanbaghi lah in huwa illa dzikru wa qur'anun mubin liyundira man kana yawma yaqul qawlu 'alal kafirin awalam yarau anna khalaqna lahum mimma 'amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa halalna lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun walahum fiha manafi wa masarib afala yashkurun wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsurun la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdarun wala yajum taqalum in ana lahum ma yusiruna wa ma yu'linun awalam yarau insanu anna khalaqnahu min nutfatin faidahu qasiyyun mubin wa daraba lana masalan wa nasiya rabba qala ma yuhyi wa yuhyi wa yuhyi alladhi ansha'ahu awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'alakum minas shajaril akhdi naran wa idha antum minhu tuqidun awalaysa alladhi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala ayyakhluqa mislahu innama amruhu idha yaqulu lahu kun fayakun Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim Tanzilan azizir rahim Litunzira qauman ma undira aba'uhum fahum ghafilun Laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum la yu'minun Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal adqani fahum muqmahun Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun wa sawa'un 'alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun innama tunziru man ittaba'a dhikra wa ya'lamu bil ghaib fabashshirhu bi maghfiratin wa ajrin karim Inna nuhyil mauta
fikum mursalun qalu ma antum illa basharun misluna wa ma anzala rahmanu min syai'in in antum illa tahzibun qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun wa ma alaina illa al-balagul mubin qalu inna tatayyarna bikum ailam tamtahu lanarjumannakum wa yamassannakum minna adabun alim qalu ta'irukum ma'akum ma'indukirtum balamtum qawmun musrifun wajah min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qawmi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun wa ma liya la a'budul ladzi fatarani wa ilayhi turja'un a'taitu min duni aliyatan yuridni rahmanu bidurrillah tughni anni syafa'atuhum syai'an wa la yuqinun inni larafi dhalalin mubin inni amantu bi rabbikum fasma'un ilan kulil jannah qala ya laita qawmi ya'lamun bima ghafarali rabbi wa jalani minal mukramin wa ma anzalna ala qawmi min ba'di min jundin minas samai wa ma kunna munzilin in ana illa sayhatan wahidatan bainahum khamidun ya hasratan ala ibadi ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un alam yarau kama ahlakna qablahum min al-quruni annahum ilayhi la yarji'un wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun wa ayatul lahumul ardu maitatu ahyayna wa akhrajna minha qamaran minhu ya'kulun waj'alna fiha jannatin min nakhilin wa anabin wa fajjarna fiha minal uyun liya'kulu min samarihi wa ma amilat aydihim afala yashkurun subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma rajabatil ardu wa min anfusihim wa mimma ya'lamun wa ya'lamu wasamsu tajri li mustaqarril laha taqdirul azizil alim wa ma qadarna manazilata la samsu yang bagila tudrika wa sabiquna wa kullun bi falaqi yasbahun wa ayatul lahum anna nuriyatahum bil fulkil masnun wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkamun wa inna sanurikum fala sariya lahum wa la hum yunqadun illa rahmatan minna wa matan ilahin wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum wa ma khalaqakum la'allakum turhamun wa ma ta'ti min ayatin min ayati rabbihim illa la anha muridin wa idza
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون واليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة يوم في سبل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون إذا يوم بما كنتم تقولون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لطمسناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما لم نؤثر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقناهم مما عملت أيدينا أنعام فهم لها مالكون وذللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يروا الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعلكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم اللهم اجعل أوصي صواب ما قرناه حديثنا مستقبل الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli warhamni amin. Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi.
وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق القدر ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق القدر ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Mikro wal-Hatimi lima sabab nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal hatimi lima sabab nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal hatimi lima sabab nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal hatimi lima sabab nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal hatimi lima sabab nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal hatimi lima sabab nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi Al-Fatihah A'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbi firli wa liwalidayya amin. Wa doa apa? Dilanjut. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa salim ardiyallahu tabaruk ta'ala wa sahabati rasulillah ajmain Amin. Rabbil alamin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan ni'amahu wa yukafi majidah ya Amin. rabbana lakal hamdu kamil karim wa dini sultanik Allahumma sholli ala Amin. sayyidina Muhammad sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat Alhamdulillah Nabi Jamil Hajat wa tutahiruna biha min jami syai'at wa tarbauna biha innaka darajat kubali bumrega salawat jamil rojatil ayat wa badal mamat Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbayani shighara Allahumma atnina bil ilmi wa jayna bil ilmi wa akrimna bit taqwa jalna bil afiyah Allahumma aslana umurana ma'rohati li qulubina wa salama fi dinina wa dunyana amin ila hadratina bil mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ajwaji wa duriyati wa li baiti wa jil kiram wa sallallahu abi Allahumma ighfirlahu warhamhu wa afi wa fa'alhu wa shifam Amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa barakatan Amin. wa tobatan qabla maut Amin. wa rahmatan indal maut Amin. wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najatan min nar wa afain nasab Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana do'ana anfusana wa illam taghfir lana wa lanakunanna minal khasirin A'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syarrin ma khalaq a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq a'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syarrin ma khalaq amin Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim Qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun
alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Amin. Wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Amin. Allahumma ij'alni nuran fi qalbi wa nuran fi qabri wa nuran fi sam'i wa nuran fi basari wa nuran fi sari wa nuran fi basari wa nuran fi lahmi wa nuran fi dami wa nuran min fi domi wa nuran min bayni yadayya wa nuran min qalbi wa nuran an yamini wa nuran an shimali wa nuran min fawqi wa nuran min tahti. Allahumma jidni nuran wa atini nuran waj'alni nuran waj'alni nuran. Allahumma bisultanil adim wa ni'mal qadim wa wajhil karim wa wali kalimati tammati wa dawati mustajabati akhiril hasaini wal husain min anfusil hati wa anfusati wa nadirina min walil jinni wal insi wa syayatini wa iyyatina kafaru yuqina absarihim lamma sami'u bika wa yaquluna inna muhammadin alamin wa mustajabil qur'an wa dinu wa sulaiman Amin. Tawil umri wa sari jasadi wa bihajati waksir amwali wa waladi wa dinasi ajmain wa tabal adawatan kulmani adam alaihi salam kaya wa ikhulul kafirin innaka la kulli syai'in qadir rabbana amin ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana mamadaya wasi'al karami wa habibul ladin turja safa'atu likulli awli minal awali mutaimi maulaya sholli wa sallim daiman abada ala bibika ghairi haqi kulli min ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana mamadaya wasi'al karami wal habibul ladzi turja safa'atu likulli awli minal awali mutaimi maulaya sholli wa sallim daiman abada ala bika ghairi haqi kulli ya Rabbi bil Mustafa wal maqasidana waghfir lana mamadaya wasi'al karami wal habibul ladzi turja safa'atu likulli awli minal awali mutaimi maulaya sholli wa sallim daiman abada nabi bika ghairi haqi kulli sallallahu rabbuna ala nuril mubin amana mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain sallallahu rabbuna ala nuril mubin amana mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain sallallahu rabbuna ala nuril mubin amana mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa
sahbihi ajmain. Ya Rabbi wa bihamdika Astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah